Singx Nzung 800 nduoh buo wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Singx Nzung 120 wuov zaang. Nor dauh daux gaux tov Ziouv tengx biaux ndutv maiv zuqc mienh hoic. Naaiv yangh faaux nyei nzung. Da'yietv yiemc. Yie zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yie heuc Ziouv, ninh yaac dau yie. O Ziouv aac, tov njoux yie biaux ndutv gorngv-baeqc nyei mienh. Meih mbuo gorngv-baeqc nyei mienh aah! Oix zuqc bun haaix dauh, oix zuqc bun haaix nyungc maiv aengx jaa tipv haaix nyungc bun meih? Ninh oix longc mborqv jaax baeng nyei forng-cang laic nyei caux maaih douz nyei douz-taanx dingc meih nyei zuiz. Yie zuqc kouv aqv, weic zuqc yie mienh yiem Mi^sakc Deic yaac yiem Ke^ndaa nyei ndopv-liuh mbu'ndongx. Yie yiem zorngh baengh orn nyei jauv wuov deix mienh mbu'ndongx lauh jiex ndaangc. Yie oix taaih baengh mv baac yie gorngv nyei ziangh hoc ninh mbuo oix mborqv jaax. Yie borqv jienv naaiv, mv deix i zaang nangv haic, 4 yiemc hnangv. Mv zaang maaih 8 yiemc, yie borqv jienv mi'aqv. Singx Nzung 121 zaang. Beu yie mbuo wuov dauh se Ziouv. Yangh faaux nyei nzung. Yie cau hmien mangc mbong tengx yie wuov dauh oix yiem haaix daaih? Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu meih wuov dauh maiv njormh da'hnaqv. Naaiv da'hnaqv, da'hnaqv. Beu I^saa^laa^en wuov dauh zungv maiv njormh da'hnaqv yaac maiv bueix m'njormh. Ziouv beu jienv meih. Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Lungh hnoi zanc mba'hnoi maiv hoic meih. Lungh muonz zanc hlaax yaac maiv hoic meih. Da7 yiemc. Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Da8 yiemc. Meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. O Tin-Hungh laengz nyei waac gengh longx gorx bun mbuo oc. Ninh oix beu jienv mbuo, mv bun mbuo nyei zaux zong zuqc haaix ndau, mv bun mbuo buangh zeqc naanc, mv bun mbuo, mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv, ninh yaac beu jienv mbuo. Naaiv za'gengh longx haic bun taux mbuo oc. Naaiv 121 zaang naaiv oc, ninh njaaux taux mbuo. Ninh maaih ninh mbuo, mv gunv mbuo butv baengc haaix nor ninh yaac torngv jienv. Hlaax yaac maiv hoic mbuo, haaix nyungc yaac maiv hoic mbuo. Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh yaac oix beu jienv meih nyei maengc oc. Tin-Hungh gengh oix beu jienv mbuo nyei maengc. Mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv nor, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Ziouv laengz nyei waac bun mbuo za'gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tengx yie chia sẻ oc. Mv zeiz tengx yie chia sẻ oc. Meih mbuo yaac maaih meih mbuo nyei buonc gong zoux jienv mingh. Meih mbuo doqc liuz haih kuh muangx nyei, haih yaauc nyei nor, tov aengx mbuox jiex ganh dauh. Caux jienv meih mbuo doqc jorm nyei, ziangh guanh nyei doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.